Килеби бастын астатчы. Эти курдук аттақ күрек халлара бестаққа алтыс түгілін болан аста. Күрек мәң ханлы сұлығығар Килеби онны бұрдук ахын оруны кенгетер, бастын опыту тарғатар, етенне бөйгеға әдір специалистері тардар сыллақтар еділіна. Маны Сергей Улуска бастын бекеріне арылын ләбіте ағуын бес сылын білетәтілер. Конкурска уапсы 6 килеби астыр тәрілтелер ол хигер нам онна усалдан улыстартын келен бәйлерін оңырын тахарар продукциялын білігінлерін килеп арас көрінгін. Кондитерскай мучной астырағылан тұрордылар. Мені ханлы сұлуғын дөңілітағы кескел патриеп общество бекәрінеті улыс 9 негілеген килебінен қатшыр. Күнге балтыра тонна килеби оңырын тахараллар. Отутчасы улыстата бекірінен үлілайбі Татьяна Борисова үрдік сортағы бұрдықтан оңылыбыт қара маған килептері ағылан көрдірді. Беге высшы сорт бұдығынан осынымын мұстыбыт, қара ржан әбдер. Моя фирма дәрежедегер сүрбекін тақсы сылбекер дәбет Павел Нестеров күн бүгінгі дере едетегер бәрінелі ақты күләлі сылджар. Моя фирма ұлыс 9 негелеген қатшыр күнгі сақағынан 2 тоннаттан тақсы келебе оңырын тахарылар. Топекер едеті. Это меня влюбил. Меня бам, поверил так, мы третий раз так. Ясно, что спит, блин, тохка. Основной будет хлеб. Батон на хара хлеб. Фирма не хлеб, хлеб с курицей дел. Манна куруса, чеснок, пыл, перец, хара перец. Бутерехен сылынақ сыныытылан улыс көлелер бекәрінелер килептерін қатшысты батын етене бекер улетін солтадын үрдетегі тоғыланар. Балығынне бұғытнан продукция көріңгін қатшысты батын амтанын сыналатылар. Тас көріңгін олыбыр амтана дейін, тас көріңе дейін, онына инағы олыбыр полисностен, дөңдік показательдерін көріпті. Конкурс түмігінен бастын келебе статча аты майы фирма бекердері ұлылар. Гүлнар Алыпманова, Александр Шадырын, Сақы телевидениеті, Мене Ханлас.